Báiyain, duniyar modé sobse kimoti sis honnán, hon báiba hoi faribá? Ó báiyain, aijja ekkán tuáñráre bicí kimoti ekkán sual doriyum, sualor zuab ze báiba di fare, báibar lai añí Nur Kamal torfóttun bicí bodda uggúa foriskar asé. Kintu video gán share goró, fottek uggúa báiye hoilla hoilla comment gorí saibálla. Onor waste zodi, onor videor usila zodi añár ma baf firi fai, Allar hañsé lak lak cúkuriya, onolla nomaz fori dua gorí dim. Buijjó né bái? Añáttu ma baf sára duniyait ar kiyó nai, Allah sára. Onora, one añár ma bafore ekka firai dibálla videor maiddome cesta goriban diri. Duniyar modé baázi ól só, thiañ azi giyói, háliya binná thiañ hamaile faa za. Bou mori giyói, areggúa biya goillé bou faa za. Fuain mori giyói, bouttún areggúa fua óile fua faa za. Kintu hon cisgán no fa hoó sai, duniyar modé ma moille ma duniyar modé ekkuare zagói de ar no fa. Ó bái, engine mar kodor buzé, ze bái enginottú ma nai, hítara be buzé de ma ki jinis. Aijja uggúa bái hondilla hane só, e báibar ma azi giyói, onorattún de añáttún tuwa dibar bicí bicí zorurot. Kiyólla mar kodor oneyo buzó, añíyo buzí de tállai. Please, video gán share goró, zibá niki dehór e photo ibá, bái híbar ma, bái ibár ma ibáre zeçé dekó éçe, onora ottú zibá lombor di, lombor ot call gorí ene, bái ibár ma uáre, mane ki bái ibár hátor modé foóñsai dile, onora becá beci sóab faiba, ebong nizor mar kodor hoó de honnán hondilla de yían buzí faribá. Hás gorí onora buzí faijjó buli acá gorír, ma hoó de ibá hondilla kimoti sis, duniyar modé sobse hár ekkán sis fa, kintu ma no fa. Sualor zuab óilde honnán, duniyar modé ma moille ma no fa de honnán. Tóile comment or modé bout zone bout dhikka goijjé, kintu yián no goré de ki ma kimot de honnán. Aijja onora zanilo sobse kimot duniyar modé ma. Please video gán share goró, ottú zibá lombor asé, bái híbar ma, bái híbar ma uáre kini onora tuwa di faille beca beci meherbani óibo. Kamal bái, onor channel or uddecco gorí ekkán onor request gorí de. Añár uggúa bura ma 9 tarík 1ta baze gótti bair ói giyói. Demak ekka hálka mikká óiye hárone. Tohón añár ma uáre onor channel or uddecco gorí añár ma uáre fírot faibálla añí acá gorí onorar ma, boin, bái, beradar zará asé beggúne share gorí video añár ma foijjonto foóñsi zai, añár ma uáre añí faibálla buli onorar hañsé request gorí de Nur Kamal bái. Tar contact number zibá diyí híba loi añáre contact goille añáre faiba. Nur Kamal báiyor videor uddecco gorí. Tar añár nam Nur Hasan, añár mar nam Aisha Hatun, boyos 50 bosór, Mosoni registered camp, Sibolo. Nur Kamal báiyore request gorí hoóidde añár channel or uddecco gorí hoóidde añár ma uáre férot faibálla tuáñra dorcókor, onora dorcókor uddecco loi añár ma uáre férot faibálla Nur Kamal báiyor video di channel or uddecco gorí añár ma uáre férot diyólla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.